بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا، وارزقنا العمل بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وفهما وتقى يا رب العالمين. لا يزال الكلام حول أركان الصلاة. ووصلت معكم إلى الركن السابع من أركان الصلاة. Masi-masi kitaniyu ha bahth pangadjian arkan sin sambahayang. Na, miyabut na kitaniyu pa hikapitu rukun atawa hikawalu. Hikawalu. Hikawalu na. Naam, rukun sin salat. Kahapun, awn na kitaniyu ad'iya. Unu katumtuman? Du'a ma'thur عن النبي صلى الله عليه وسلم. Naam. Biyaytaan ta kamu kahapun sin awn pagtasmi' ha manga du'a. Iban na sin arkan. Du'a ha ruku', iban na du'a ha al-i'tidal. Taun ta kunu' bang hisiyu in matibut naghapal sin du'a yan. Na, sin pagkabiyaksahan, tumagna' hi Umm Bashair. تفضلي يا أم بشائر. Naam, unu na man in du'a naka natu' kahapun? Du'a ha ar-ruku'. تفضل. Du'a سبوح قدوس رب الملائكة والروح. أيوة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. والكبرياء والعظمة. والعظمة. نعم. Then, اللهم لك ركعت وبك آمنت وبك أسلمت وعليك توكلت. أنت ربي خشع سمعي وبصري ولحمي ودمي ومخي وعصبي لله رب العالمين. لله رب العالمين. لله رب العالمين. نعم. طيب. Tuy kunu' Sharif. Unu in naka mu du'a ha i'tidal? حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Iban sin kuwan, ربنا ولك الحمد ملء السماوات والأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. من شيء بعد. Na, tuy kunu' in arkan sin sambahayang. نعم. أركان الصلاة، أولا النية وتكبيرة الإحرام وقراءة الفاتحة. القيام مع القدرة. القيام مع القدرة. تكبيرة الإحرام، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة. وبسم الله الرحمن الرحيم، آية منها. Terus. قراءة الفاتحة. Terus, والركوع. والركوع والطمأنينة فيه. فيه. ومع الرفع. والرفع والاعتدال. والاعتدال. Na, mura tinaka taniyu. طيب. Awn du'a mahapal mu? إن شاء الله. Du'a ha sujud, ha ruku'. Ha ruku'. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء الركوع. سبحان ربي العظيم ثلاثة. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء. والكبرياء والعظمة. والعظمة. سبحان. اللهم. اللهم لك ركعت. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت أنت ربي. خشع سمعي وبصري ولحمي ودمي ومخي وعصبي لله رب العالمين. Unu in maana sin asabi? Asabi, amun kaugat-ugatan. Na. Ahsant, jayyid. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Tayyib. Bihaun continue in taniyu. In arkan sin sambahayang. Na. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين آمين. قال أركان الصلاة. وأركان الصلاة، نعم، من أركان الصلاة 18 ركنا. أولا النية، ثانيا القيام مع القدرة، ثالثا تكبيرة الإحرام، رابعا وقراءة الفاتحة، وبسم الله الرحمن الرحيم آية منها، خامسا والركوع والطمأنينة فيه، خامسا والرفع والاعتدال، سادسا والطمأنينة فيه، سادسا والسجود والطمأنينة فيه. Naam. Bihaun in hikawalu rukun sin sambahayang, السجود والطمأنينة فيه. السجود والطمأنينة فيه. Naam. In sujud masdar sin sajada yasjud. In hati sin sujud, amu in hibutang mu in tuktuk mu pa lupa' atawa kan pa lantay atawa unu-unu. Pagtawag ha bahasa taniyu, sujud da isab. Na, sujud kaulung. Na. In pagiyanun dayn di as-sujud, amu in sujud marratayn. Makaruwa magsujud tiyap-tiyap rakaat. Every rakaat, makapila sumujud? Makaruwa. Amu yan in maksud sin sujud, pagiyanun sin shaykh dayn di, makaruwa magsujud ha hambuuk rakaat. Na. Kinadtu? Makaruwa magsujud. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar na isab. Bang sawpama in pagsujud yaun, kiyalupahan in hambuuk, nakaminsan da nagsujud, nakatindug magtuy, na, ampa niya kiyatumtuman, in hinangun niya magbalik siya sumujud. Sumujud siya magbalik, ampa siya timindug. Na, in pagtindug niya kaina wayruun nabista, invalid yan. Subay makaruwa magsujud ha tiyap-tiyap rakaat. Na. Okay na? Allah subhanahu wa ta'ala, diyaak niya kitaniyu sumujud. Sin nasabbut ku kaniyu ayat kahapun, يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Ya kamu manga bariman, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. اركعوا واسجدوا. Na, dayn di makata in pagsujud rukun sin sambahayang. Damikkiyan in dalil sin in sujud makaruwa ha tiyap-tiyap rakaat in siya rukun. Amu in kissa sin hambuuk usug, مسيء صلاته. Amu in tau di' maingat magsambahayang, amu in iyan sin Rasul, ارجع فصل فإنك لم تصل. Balik kaw, laung sin Rasul, sambahayang kaw, wala' kaw simambahayang. Sambil nakatū nagbalik-balik siya, sambil siya imiyan, والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره. Way na laung niya kaingatan ku, muna ini marayaw tuud mahinang. علمني يا رسول الله. Hindu'i aku ya Rasulullah. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kaniya, ثم اسجد. Bang kaw sumambahayang, sujud kaw. ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. Dayn duun kaw simusujud, subay paawnun mu in tuma'nina. Katan niyu in tuma'nina kahapun, unu in maana niya? Pagpahantap. Biya' diin in pagpahantap, amu in magbing in bukug ta, imistap in bukug katan, amu in spinal cord ini, bukug. Naam, humundung siya katan, humantap siya, misan da kuman in lugay niya biya' sin Subhanallah. Pag-iyan mu Subhanallah, manga 2 seconds. Na. So, ayaw tuma'nina. Na laung sin Rasul kaniya, ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. Pahantapa, patutunga in pagsujud mu, sa'bu kaw simusujud, ثم ارفع. Pag'ubus yadtu tunga na isab kaw. حتى تطمئن جالسا. Pagtunga mu, limingkud kaw, pag'ubus laung sin Rasul, paawn na da isab in tuma'nina paglingkud. Bukun biya' sin spring magsambahayang, way pag-break. Na, dayn duun laung sin Rasul kaniya, puas mu limingkud dayn ha pagsujuran, ثم اسجد. Sujud na isab kaw, magbing. Makapila magsujud, nasabbut sin Rasul kaniya, makaruwa. Hangkan da laung sin manga ulama, dayn ha manga rukun sin sambahayang, السجود مرتين في كل ركعة. In pagsujud makaruwa ha tiyap-tiyap rakaat. Na, ha tiyap-tiyap rakaat. Ha pagsujud, mataud shurut sin pagsujud. Na, muna-muna, in pagsujud, subay biyubukisan in tuktuk. Biyubukisan in tuktuk. Na, di' makajari awn dumagpak ha pagsusujuran, lampik bukun kaagi tuktuk. Jayyid. Subay tuud tuktuk in dumagpak pa pagsusujuran. Ikadtu ta bang sawpama awn usug atawa kan manusiya', bang siya sumujud, awn lampik sin amu in tuktuk. Di' masah. Hangkan da dayn di subay majar. Amu in manga magkukupya, kupya mahaba'. Awn waktu magkupya kay wala' nagbibihan. Ha? Piyaabut mari. Nakakita' kamu Pakistan magkuwan? Biya' yan. Na, biya' magsujud. Unu in kumugdan? Amu ini. Masah in sambahayang? Di'. Atawa kan saru. Atawa kan amu in ginisan sudlayan bihaun niya. Ibihan in buhuk. Pagsujud unu in kumugdan? Buhuk. Natayma'? Way. Na, subay tuud amu in tuktuk, biyubukisan, wala' siya tiyatangna. Na. Iban subay kumugdan in pagsujud ha tuktuk. Bang sawpama in pagsujud niya, ilung da in piyaragpak niya, saukat na mahaytu in ilung niya. Piyatitindug niya, wala' kimugdan in tuktuk, di' makajari. Na, atawa kan manusiya' laung ta, tiyubuan siya, la samahallah, tiyubuan siya nana' bawtut, dayn di. Sa' nungun misan, dayn di, tiyubuan, amu, tiyubuan siya nana' bawtut, lagi' tungan tu. In pagsujud niya, di' siya makasujud bihan. Unu in hinangun niya, bihan, tayngan ini pagsujud niya mari bihan. Kimugdan, di' siya masah. At least, tingian sin tuktuk niya kumugdan. Wayruun salla' niya bang sawpama dayn di, pakugdanun niya sadja in ini. Hawnu in, amu in kuwan sin tuktuk ini, ha? Amu in bukug ini. Tuktuk yan katan. Awn kaibanan tau in tuktuk niya mag-abut mari. Awn? Na, wayruun mari. Awn kaibanan taga tuktuk, dayn di. Biya' diin, amu in ungas na madtu. Nahinang na part tuktuk na katan, nag-start in buhuk niya di harap mari. Na, awn biya' yadtu. Na, Langug-langug sadja niya. In tuktuk dayn di harap mari, ha, dayn ha amun pagguwaan sin buhuk, harap da mari. Subay tuud kumugdan in tuktuk, biyubukisan siya. Hangkan da dayn di, makata ha manga nagniniqab, mutanaqqibat. Biya' diin in pagsambahayang sin mutanaqqibat? Makajari wa' magsambahayang nagniniqab? Muna-muna, In hukuman, apabila in babai, wayruun da amu in usug ajanib, siya ra iban sin bana niya, iban sin manga mahram niya, makruh in sumambahayang siya iban sin niqab. Subay da tuud, kiyakukuha' in amu in tuk. Na, sagawa' laung sin manga ulama, la ba's. Wayruun salla' niya. Jari apabila awn ajanib, awn amu in bukun kamahram niya, ampa wayruun na kasambahayangan niya dugaing, jari na in sumambahayang siya, misan siya nagminiqab sabab awn udhr. Awn udhr. Mafhum? Na. Jayyid. Sa' in kari asali, subay da tuud bukisa. Dayn ha manga biyutang sin manga ulama, shart hikasah sin pagsujud ta. ألا يقصد بالسجود شيئا آخر غير السجود. Subay in maksud sin manusiya' sumujud, in maksud niya sumujud tuud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun nakatulak kaniya dugaing sabab. Na, pasal awn yan kaibanan manusiya', labi luba' na in taga nervous. Tiyu' sadja magkatingug, magtuy mamidpid in baran. Na, makasilawak sadja in kuting, makasujud. Yaun nagsasambahayang, kublaan makasujud magtuy. Na, unu ba in pagsujud sin bihan? Amu in kiyublaan sadja magtuy nakasujud. Kayma ba in pagsujud niya? Di'. Karna' in pagsujud niya, maksud niya, buga', pagtangkis. Na, manga nagpapanay amin ha lawm bay, manga bata'-bata', tilu' manga bola biyan. Pangatud niya harap mawn kaniya in bola, nakasujud, kaylu makaulung. Na, di' imiyan kita kaniya, tindug kaw balik, in pagsujud mu yadtu wala', karna' bukun siya maksud sumujud, in kaymu buga', pagtangkis dayn ha amu in bola kita. Damikkiyan dayn ha manga aturan sin pagsujud, ألا يتحامل على جبهته، أو ألا يتحامل بجبهته على الأرض تحاملا بينا. Di' siya makajari amu in bang siya sumujud, biya' sin amu in diyara niya in ū niya. Awn siya niya pagsusujuran. Di' niya hibutang tuud in tuktuk niya, biya' sin diyara niya. Diyara in ū niya, pag'ubus pakuddan-kuddan niya sa tiyu'-tiyu'. Mayta'? Mabuga' siya maig in burak ha tuktuk niya, amu in biyutang niya yadtu. Mabuga' siya. Na in hinangun niya, tiyu'-tiyu' tuud sadja paragpakun niya, pag'ubus angkat-angkatun niya. هذا لا يجوز. Makajari. Bihan hantang pag-ibadah, mahalga' pa in pulbus dayn ha pagsujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. بئس هذه العبادة. Amuna in sangi'-ngi' ibadah. Amu in pagiyanun ku kahapun, أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. Sangi'-ngi' panakaw, amu in tau manakaw pagsambahayang. Karna' in katan manakaw, paigun na in amu in tagdapu atawa kan in magjajaga, ampa in siya samata-mata tumakaw ha pag-alupan sin Tuhan niya Rabbul Alamin. Hangkan da mayta' laung sin Rasul, أسوأ الناس سرقة. Di' makajari. Subay mu hibutang in tuktuk mu, pagbutang adi. Pagbutang hati niya, kabiyaksahan. Bukun mu isab tandukun in dingding bihan katan. Atawa kan lidlihun mu in ū mu yan pa tuwa, misan kaibanan isab. Naam. Biya' sin kaibanan tasawuf. Wala' na imam. Pagbutang amu in manga parakala' amu in supaya bang siya sumujud maglimpa in dayn di niya. Gumuwa', unsan gumuwa' dayn di, ya itum-itum madtu. Kitaan niyu? Biya' madtu amu in sung gumuwa' tanduk. Na, kaibanan tuurun isab sin kaibanan. Mayta'? Supaya bantugun. Masha Allah. Di' magtug dum laung niya in yaun magtahajjud sadja pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yaun laung niya, Masha Allah. Bukun hat laung niya dayn di in itum sin ū niya. Sambil di laung niya pagsujuran niya pa mas. Di' niya kaingatan sakit niya dayn di yan. Na, diabetic tuud in tau yan. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Di' siya makajari biya'. Subay in pagbutang, pagbutang amu in Hati niya bukun nakalandu', bukun isab diyaramu in ū. Hangkan dayn di, ha? Foam. Oh, amu in manga hospital kaw. Foam. Foam. Naam. Amu in manga hospital kaw, ha? Awn sa manga foam dayn duun? Tampalun ta in F? Naam. Bang kaw sumambahayang, ha? Pagsambahayang mu, harap mu pa kama. Unu in hukuman sin pagsujud ta pa kama? Na, dahun mu, ma'lum katu'taniyu in kama bang mu hibutang in tuktuk mu, sumud pa lawm. Biya' diin baha' in pagsujud dayn duun, tayma' da ba? Laung sin manga ulama, makajari sumujud kita pa manga kama, pa manga kantil yaun atawa kan foam yaun, bishart, in shart niya, amu in ayaw mu sadja daha in ū mu, pasariha na sadja. Na, bang siya amu in lumublub madtu pa lawm, pasariha na sadja, ayaw mu daha. Bang mu siya wala' da diya, insya Allah ta'ala, tayma' in pagsujud na misan siya ha taas kantil atawa kan unu-unu. Mafhum? Makajari, insya Allah subhanahu wa ta'ala. إذن ألا يتحامل بجبهته في الأرض تحاملا بينا. Na, dayn ha manga shart sin pagsujud, hikatayma' sin sujud, in tuma'nina, makataniyu ra rin. Hambuuk da isab dayn ha manga rukun sin pagsujud in tuma'nina. In tuma'nina kalagihan. Pagsujud mu, subay humundung katan in, amu in, bukug yadtu katan, humundung siya. Naam, sababa'-baba' niya na in humundung siya, lumugay siya biya' sin lugay sin pag-iyan mu subhanallah. Na, ayaw kaw mag-us-us. Manjari manusiya', sumambahayang siya pa Allah subhanahu wa ta'ala, maus na kuman siya, labi luwa na pagsujud. Karna' ha pagsujud yan. Naam. Bang bunnal in pagsujud ta, ikhlas in pagsujud ta, in katan sin kabayaan mu granted siya katan. Mayta'? Karna' in sasuuk-suuk mu tampat pa Allahu Ta'ala, amuna in waktu kaw simusujud kaniya. Ha waktu kaw simusujud pa Allah, amuna in tampat iban waktu landu' in suuk mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu pasandunga suuk biya' sin suuk ku kaniyu, suuk sin manusiya'. La, in maksud in Allahu Ta'ala, dungugun niya, taynguhugan niya in pangayu'. Dihilan niya bang manga katu'. Dihilan niya awlawiyya. Paunahun niya dayn ha kaibanan in tau simusujud kaniya. Ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih, أقرب ما يكون العبد لربه وهو ساجد. أقرب ما يكون العبد لربه وهو ساجد. In sasuuk-suuk, amu in tampat, atawa kan masa, in ipun, masuuk siya pa Allahu Ta'ala, ha waktu siya simusujud pa Tuhan niya Rabbul Alamin. Na, mayta' bihan? Karna' in pagsujud, amu in hibutang mu in ū mu pa lupa', pa lantay, amuna in qimmatu at-tadhallul. Amuna in puntukan sin pagpatikupu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kabayaan niya katu', the more in ipun magpatikupu' kaniya, amuna tuud isab in labi kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu in manusiya' simusujud, ha pagsujud yan, dayn duun tuud in manusiya' amu in hikapakita' niya pa Allahu Ta'ala in siya surrender iban wayruun gaus niya in siya nagpatikupu' tuud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Sabab sambil tuktuk niya, sambil in tuktuk niya amu in landu' in karama iban mulya sin amu in anggawta' ini, wayruun niya hiyalga', atas niya yanduk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan di' kita makajari in amu in ū ta ini iban sin tuktuk ta. Di' siya makajari hiruku' iban hisujud dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in tampat ini tampat Amu in, amuna ini in samulliya-mulliya anggawta' baran sin manusiya'. Amuna in tuktuk. Di' siya ini makajari hisujud buwat malaingkan pa amu in nagpapanjari kaniya. Na ha waktu kaw sumujud, biya' mu ra iyan, "Ya Rabb, yari aku, ipun. Yari, hipakita' ku kaymu in aku wayruun gaus ku. Surrender aku kaymu ha katan. In tanda' niya, ya Allah, in tuktuk, amu in pride ku. Tuktuk ini, wala' ku hiyalgaan, hisujud ku kaymu. Hisujud ku kaymu." Amu yan in maana sin pagsujud. Hangkan da ha waktu yan, ha waktu hipakita' mu pa Allahu Ta'ala in ikaw wayruun gaus, nagpatikupu na kaw kaniya, wayruun tuud gaus mu, bang bukun siya ra in makagaus. Dayn duun, amuna in kabayaan sin Allahu Ta'ala, iban pangayu' na kaw ha waktu yan, karna' diyurungug kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da in pag-ibadat, unu in hati sin pag-ibadat? In pag-ibadat pa Allahu Ta'ala, tadhallul, khudu'. Hati sin pag-ibadat, pagpatikupu. Di' makajari in pag-ibadat pa Allah mahinang siya dan hipagtakabbur sin manusiya'. Awn yan manusiya', mahinang niya sabab gamman, mahinang niya gamman in pag-ibadat niya hikapagtakabbur niya. Sukat na siya magsasambahayang. In pangatud niya ha tau di' magsasambahayang katan way pus. A'udhu billah. Di' manjari bihadtu. Subay bukun bihadtu in bariman. Subay in kananaman ta, iban in pag-approach ta ha tau nagmamaksiyat pa Allahu Ta'ala, bunnal kadugalan ta in maksiyat yaun, sa' subay ta kaulungan. Kaulungan ta in manusiya' amu in naghihinang sin maksiyat yaun. Na, bukun gamman in pangatud mu kaniya, mababa' na tuud in ikaw pangatud mu sataas-taas manusiya'. Abadan. Awn kaibanan manusiya' dayn duun jahil pa, way pa panghati, landu' na kuman in pagpatikupu, in pagpatibaba', pa guru niya, magsiyum lima, pa tuwan, ka tuwan, na, nakapangadji' man, nang man alim, in pagtag, "Uy, ustadz," pwede. La hawla wala quwwata illa billah. Hawnu na in pa tuwan, ka tuwan tagna', kalupahan na mayta', hangka level na ka. A'udhu billah. In ilmu' dihil kaymu sin Allah, subay mahinang siya gamman hikapagpatikupu, gamman magdurugang in pagpatibaba' mu pa Allahu Ta'ala, bang kaw tagna' matakabbur, subay siya maig. Bukun bang kaw patibaba' tagna', makapangadji' man kaw, mahinang kaw mutakabbir. Hadha la yajuz. Di' makajari biya' yan. In pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magkalagihan siya pagpatikupu. In pagpatikupu, amu in hibaba' mu tuud in baran mu. Amu in harap tuud, amu in wayruun tuud, amu in pangatud mu ha baran mu ini kaw mataas. Ikaw na in the best manusiya' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbayta' hadith, ما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Wayruun manusiya' magpatibaba' karna' sin Allah Ta'ala, bang bukun angkatun sin Allah Ta'ala darajat. Ampa in manusiya' matakabbur, pangatud niya ha tau katan, sibi'-sibi'. Sibi'-sibi' katan. Na, yadtu siya tuud ha taas. Sa' in manusiya' isab katan, in pangatud kaniya labi in sibi' niya. Biya' sin manusiya' tuud ba kami sin ha taas bud yaun. Ipag-upama sin manga kaguruhan. Kaw ha taas bud. Kita' mu in tau katan, sibi'-sibi'. Sa' in tau ha baba' isab yaun, unu in pangatud kaymu? Andu' in sibi' mu. Bihadtu. Bang kita magtakabbur pa manusiya', piyapanjari sin Allah Ta'ala, in manusiya' dumugal katu', labi awla in Allah Ta'ala madugal katu'. Hangkan da di' makajari mag-usus. Awn in tuma'nina. Pangayu' pa Allah Ta'ala in kabayaan. Mayta' way barhajat. Way hajat mu pa Allah Ta'ala. Misan in problema mu natambak. Ya Allah, in rijiki' namu' makiti'. Ya Allah, in anak ku matuwa sin u. Ya Allah, di' aku magpakahapal. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, wayruun ticket magbika aku adlaw-adlaw. Ya, katan niya. Pangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibu' da in amu pa ka, amu pa ka in usaha, misan in asin, papangayu' da katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Asin. Amu in laung mu maluhay mu kaun, Asubu, pangayuan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahil azim, Allah Subhanahu wa Ta'ala in مالك الخزائن وخزائنه ملأى. Allah Ta'ala siya in tagdapu sin katan ni'mat. Di' magkaubus in dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang ta piyangayu' kaniya, bukun mustahil dirihil niya kātu'niyu. In mahunit ha pangannal mu, lumuhay tuud siya bang Allah Ta'ala in amu in sumulb kaniya bi'idhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da dayn duun, in ha pagsujud, subay ta tuud marayaw. In pag-ibadat, amu in dimihil kātu' pa baran ta, mahinang siya sabab hikababa' sin dahan ta, labi marayaw dayn sin amu in manusiya' timaas in ilmu' niya sa' nagtataas isab in takabbur niya. Laung sin awn kabtangan sin hambuuk alim, hi Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari. Way limikkat sin wisdom. Bisan in agi niya, رب معصية أورثت ذلا وانكسارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. Balikan ku in kabtangan ini. Hawpu-hawpu. Sa' landu' in luag iban lawm sin ma'na niya. رب معصية أورثت ذلا وانكسارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. Unu in ma'na niya? Laung sin Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari, in maksiyat laung sin Ibn Ata'illah, amu in mahinang sin manusiya' nagmamaksiyat. Sa' sabab sin pagmaksiyat niya, amu in di' niya kabayaan, أورثت ذلا وانكسارا. Ma-feel niya in siya guilty pa Allah Ta'ala. Maluman siya pa manusiya'. Awn niya manusiya' biya' yan. Pakahinang maksiyat sa' maluman, landu' luman niya. Pangatud niya ha baran niya wayruun puus. In maksiyat bihadtu in hantang niya laung sin Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari, labi pa marayaw dayn sin manusiya' mag-ibadat pa Allah, sa' in pag-ibadat niya isab mangdahi kaniya magtakabbur pa manusiya' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingkat sin bichara. Maksiyat, mahinang sin tau sa' ma-feel niya in siya guilty, wayruun puus niya, iban sin tau amu in magtataat pa Allah Ta'ala sa' in pananaman niya siya in sarayaw-rayaw manusiya', marayaw pa laung sin Ibn Ata'illah, in manusiya' ini, amu in bihadtu in hantang niya, dayn sin manusiya' amu in mag-ibadat sa' hikapagtakabbur niya pa manusiya', pa makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Iblis, mayta' siya nakaguwa' dayn ha kasagdapan, malayngkan hiyuhulmat siya sin Allah, hiyumulliya siya sin Allah Ta'ala. Sabab in Iblis, in siya hambuuk siya dayn ha manga alim sin amu in jin, hambuuk siya tau maingat, hambuuk siya jin maingat. Na, sa' sabab sin pagmaksiyat niya, iban takabbur niya, iban jangki, iyagaran ha lawm sin pangatayan niya, nahinang siya amu in kuntara sin Allah Ta'ala, iban kuntara sin katan bariman amu in Iblis. Hangkan na subay kita mabaya' pag-ibadat taniyu, pagtuntutan taniyu ilmu', subay yan di' awn di' maka amu in mangdahi kātu'niyu patakabbur. Gam mayan subay kitaniyu magpatiwa. Idhan amu yadtu in shart sin pagsujud. Dayn ha manga shart sin pagsujud, أن ترتفع أسافله على أعاليه. أن ترتفع أسافله على أعاليه. Bang kita sumujud, biya' diin in dagbus ta nagsusujud. Amu ini in u, amu ini in tabiya' yaun in muakhira. Na. Bibihana, amu ini in u ha baba', amu ini in muakhira. Na. Bihan. Paano siya magsusujud bihan? Ya, sin rakit harap pataas. ولا حول ولا قوة. Bihan. Dayn ha manga shart sin pagsujud, subay di' makataas in u niya dayn sin مؤخرا. Na. So, ini makanjari makataas. Bang sawpama awn simujud, mataas pa in ū niya dayn ha buli' niya, tabiya' yaun, bukun sujud in bihan. Di' masah. Na. Dayn di, nasabbut sin manga ulama, bang wayruun da udhur, laung ta biya' sin ini. Simambahayang aku, makagaus aku, makakatan, simujud aku ha biya' ini. Bang pag-level mu, mataas pa in ū dayn sin, amu in, muakhiratayn. Na, amu in di' makajari. Malaingkan, bang sawpama awn udhur. Bang awn udjur, di' ta kagausan tu. Na, biya' sin manga pagsambahayang Jumaat. Labi luba' na bang masjid, sibi'-sibi' da. Kita' niyu na bang magdasuk na in manusiya'. Hangkan wayruun na kasujuran. Awn waktu in layu' mu, in hambuuk sap, hambuuk sap, manga dayn di da harap mari. Pagruku' mu, hawnu kaw makaruku'? Nakaykud niya. Na, okay pa. Sa' in problema, pagsujud, hawnu kaw sumujud? Ha tampat guwaan sin najis. Biya' diin, gagausan mu sumujud, ha bihadtu na hal. Iban hikadtu ta bang kaw simujud na tuud, pirung mu na in mata mu. Dayn di, mataas in ū dayn ha buli' atawa mataas in buli' dayn ha ū? Mataas pa in ū. Na, sa' wayruun mahinang. Tahan. Wayruun na kaatrasan mu way, sumung kaw pa hulihan wayruun, pa unahan wayruun, pakib way, katan. Dayn di hinangun mu, biya' ini. Pirungun mu na in mata mu. Na, ayaw mu aturay siya. Pirungun mu na sadja biya' yan. Ampa mu himutang lima mu, kuwan niya, lapatun mu, arakala' in case awn kumuan siya tatabunan asal, ampa kaw sumujud. Ayun na siya. Karna' udhur. Kita' niyu in udhur bang unu? Hati niya awn sabab. Reason. Na. Bukun mu biyubulat in mata mu, patudjuhun mu tuud madtu in ilung mu, na, sumangi'. Na. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Tayyib. Hangkan dayn di laung sin manga ulama, bang sawpama awn sumambahayang, simambahayang siya hagdan. Hagdan. Naam. In hagdan bihan. Ha? In buli' niya dayn di, in ū niya yadtu ha taas. Jari, di' makajari. Sabab sin, laung sin manga ulama, in yadtu timaas in ū niya dayn sin amu in buli'. Subhanallah, in manga nakauna, in ū ini landu' in halga' nila. Landu' in halga' sin ū ini. In pride sin manga nakauna. Magkasabbut laung nila in Umar radiyallahu anhu jahiliya. Ku kaingatan bang sahih, suysuy, jahiliya. Kasabbut sin Umar. Bakas nahulug in sin niya pa baba'. Na, nahulug in sin niya pa baba'. Laung sin kaibanan, way piyut sin Umar radiyallahu anhu. Wala' niya piyut. Laung sin kaibanan niya, Umar, puta laung in sin. Ka laung in sin. Na, laung sin Umar, di' ku na laung niya putun in bakas nahulug dayn ha bulsa. Na laung sin tau maluppas sa. Laung sin Umar, di' ku laung niya matayma', hangkan ku laung niya di' siya maput. Sabab laung niya di' ku matayma', mabaya' in ū ku dayn ha buli'. Hangkan bang kaw magput, hiyanduk mu in ū mu, makataas in buli' dayn sin ū. Ha pangatud niya, kahalgaan sin ū, di' ku laung niya matay in makataas in buli' ku dayn ha ū. Sa' niya. Hangkan da pag-ibadat pa Allahu Ta'ala, in pagsujud, amuna in qimmatut tadhallul, amuna in puntukan sin pagpatikupu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Jayyid? Kinadtu? Biya' diin in pagsujud? Awn pa tuud kalupahan. Subay tuud in pagsujud على سبعة أعظم. Active na kumain, manga siyulat niya. English in pagsulat niya. Atawa may style, may kuwan-kuwan sadja. Teknik-teknik na. على سبعة أعظم. Unu in hati sin سبعة أعظم? In sab'a pitu. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Subay in pagsujud, dumagpak in pitu a'zum. Unu in a'zum? In a'zum jama' sin izam. In izam buku. In maksud dayn di, subay kumugdan in pitu anggawta' baran. Aturan ini. Isa, agad na in ilung. Isa. Subay siya dumagpak. Duwa, tu. Dumagpak siya pa lupa'. Na. Upat, lima, siki duwa, unum, pitu. Bang sawpama awn simambahayang, bibiyan in hambuuk lima. Biyutang na in hambuuk. Di' makayma'. Unum na. Jayyid. Atawa kan iyaangkat in tuhud. Kayma' in pagsujud biya' yadtu. Atawa kan in hambuuk siki, in sipak iyaangkat pataas. Kayma'? La. Subay siya kumugdan ha sab'ati a'zum. Biya' diin in pagsujud. Mas'ala. Unu in makauna? Tuhud atawa kan lima? Mas'ala piyaglurayan sin kamatauran. Na, unu in makauna? Tuhud atawa kan lima? Muna-muna hinduan ta na kamu sin salingkat-lingkat hantang sin pagsujud. Na, pagsujud mu, yan mu, سمع الله لمن حمده. Ha? Harap mat. Iyangkat mu in lima. Bang kaibanan magiyan, سمع الله لمن حمده. Way biha. Bang magbiha. Duwa, way biha. Harap mat. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض، ملء ما شئت من شيء بعد. Pag-usad. Ampa kaw imiyan, Allahu Akbar. Di' mu na iyangkat balik. Way. Allahu Akbar. Tumagna' kaw magiyan Allahu Akbar apabila kaw numaug na. Allahu Akbar. Pag Allahu Akbar mu, naam. Paunahun mu in tuhud. Mas'ala ini, in makusug makauna in tuhud dayn ha lima. Allahu Akbar, mari. Tuhud. Jayyid. Sabab bang sawpama bukun tuhud, magproblema in mata mu. Ang ginawa nila, dakula' in tiyan. Magbihan, Allah, sumangat. Ha? Sumangat, malikan. Ma-out of balance. Malikan. Unu in hinangun sin matambuk, jumak na. Allah. Na, ini yadtu kaidu. Mahinang sabab hikamudarat, kaniya rakala mapisu. Naam. Mabali in manga join nila sabab sin bugat niya. So, paunahun ta in tuhud. Allahu Akbar. Hibutang mu na in tuhud mu. Ampa lima, in lima bukun siya nagbibihan, kung da isab nagbibihan, nagbibihan, no? Na, pag-ubus in Allahu Akbar, dayn di, hibutang mu na in tuktuk mu, mag-agad in pagbutang sin tuktuk iban sin ilung. Bang awn ilung. Harap man. Naam. Magkasabbut ha fiqh, manusiya' awn wayruun ilung. Sabbut ku ha kaibanan dars. Amu in nakauna panghinang-hinang sin manga satru' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, France. Maluhay sila ha Jazair. Kaya in Jazair, bang hawnu? Algeria. Algeria, nagdaray iban sin. Unu in hari sin sipak sin kuwan. Kita' mu, ha? African katan. In lawang sin Africa unu? Egypt. Pasal susuran. Egypt, Sudan. Egypt, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, Senegal, Guinea Conakry, Guinea Bissau, Burundi, sambil pa katan. Jayyid. In Algeria yaun maluhay sila nasakup sin France. Maluhay. Pannal sin France, kakausan nila puddahun in Islam. Sa' gam mayan way. Gam mayan nabalis ku. Gam mayan gimuwa' mataud mujahidin fi sabilillah dayn ha manga Jazairiyin. Dayn ha Algeria. Alhamdulillah. Nakauna yadtu in panghinang-hinang nila. Bang awn masaggaw, matuhuma, terrorist. Biya' sin bihaun yan. Asal sa daan na manga biya' yan. Terrorist, saggaw, hi-jail, jailun, makaguwa' man yadtu. Bang bukun da bunnal in accusation kaniya, igan nila ilung. Na hindi. Na nga amu in bukug-bukug ini. Awn da bukug-bukug sin kaibanan. Na hindi. Na hindi igun. Buksan papakuwa. Bang yadtu makaguwa', makita' kita na manga ran, kaingatan in dusa niya, bang unu iban siya yaun bakas siya dayn ha jail. Bukun tatu in nakauna, way, pagkatu, sin biya'. Biya'. Hangkan na magkasabbut sin manga ulama. Na mahardika man sila. Nakaan nila in hula' nila. In hinang sin kaibanan, biya' mangi' ku dagbus isab wayruun ilung, muguwa'. Na, nagpahinang sila ilung-ilung, dayn ha bulawan. Ampa siyupluan bulawan. Siyupluan bulawan. Mayta' bulawan in pini', sabab in bulawan di' siya paggaha. Di' siya paggaha. Bang manga kiyabutangan manga stainless atawa kan unu na pagkita' o manga after manga hangkatahun giyagaha na in ilung niya makaulung ka ilung ipalanuan na isab. Na makajari hal yan. Kajari hal. Hangkan na masabbut ku, subay mag-agad in tuktuk iban sin ilung bang awn ilung. Awn kublan, awn patuan, awn ikunu ilung. Awn bihan. Na, bihaun, alhamdulillah, taga ilung na katan. Wayruun na sin Jazair. Naam, jimatu. Na. Pagdagpak sin lima. In lima hawnu hibutang, mag-atap iban sin, magtupad iban sin, unu ba ini? Abaga. In usug, bang siya sumujud, awn pagbiddaan niya iban sin baga. Sabbut taniyu ra, maka taniyu ra, insya Allah, bang unu in pagbiddaan sin sambahayang sin usug iban sin babai. In usug bang siya sumambahayang, palayuun niya in tiyan niya dayn ha paa niya. Bukun siya nagbibihan, piyasusuuk niya mari. Na, subay nakalayu'-layu' pag-ubus in lima niya, in ini niya, subay imaangkat. Makruh, di' makajari magsambahayang, biyubutang mu bihan, hihiklad mu, biya' sin paghiklad sin iru'. Biya' sin iftirash sin iru', di' tuud makajari. Iru' nagbibihan siya. Subay nagbibihan, usug. O sin lima niya ini, bibihan. Kiyakangkangkang niya tiyup-tiyup. Naam, Rasul sallallahu alayhi wasallam nasabbut ha pag-amu in sifa sin sambahayang niya, حتى رؤي بياض إبطه. Kita' sambil in puti'-puti' sin iluk niya. Hangkan bihan magsambahayang. Sa' bang awn isab ha daig mu, naam, subay mu isab yadtu ya manga kiwan kaw niya bukun mu sikuhun ma, bihanun, pag-apply mu sin sunnah ri, kunu isab bihan. Bang manga sa isab bihan. Sa' in babai, bibihan. Ubus, biya' siya madtu amu in, amu in, unu ba ini? Ta, biya' siya madtu amu in, biya' gigipit-gipit niya, yu. Alama, in babai di' makajari magkangkangan. In babai subay mahumput. Sambil sa na pagsambahayangan. Babai magsambahayang, Allahu Akbar, bibihan. Bukun in babai, Allahu Akbar. Iya. Bukun matu. Hangkan da, ha manga, kung da isab mangi'. Amu manga babai, nung tabian, manga motor, kung da isab mangi', sa' bukun da tuud siya matu. Sa' babai, makita' ku in manga putputan, in manga saruk, in manga katan, la hawla wala quwwata illa billah. Di' makajari. In Islam, sambil na pagsambahayang, awn kakitaan, kananaman mu tuud in pagbiddaan, in babai, subay siya sipuk-sipuk. In babai subay awn amu in sipat kasipuk dayn duun kaniya labi dayn sin kausug. Na, Allahu Akbar, bibihan niya. Allahu Akbar, kiyukuwan-kuwan in baran niya. Subay bihan. Ha fiqh damikkiyan. Ha nahu damikkiyan. Sambil ha nahu. In bichara sin Arab, subhanallah, hangkan da siya in sarayaw-rayaw bahasa. Sambil ha bichara ha nahu, awn pagbiddaan sin usug iban sin babai. Na, in usug ha nahu, bang kaw imiyan, 11 rajulan. Bang usug in sipatun mu, rajul, usug, in shin, subay mu barisan fatha, haraka. In hati sin mutaharrik naghihibal. Bang babai in sipatun mu, Subay mu iyanun 11 niswa. Bang babai in sipatun mu, hinangun mu in baris sin shin sukun. Unu in hati sin sukun? In hati sin sukun tutug. Di' maghibal. Bima'na in babai, sambil in nahu, namayta' in hal sin babai subay siya tutug. Mahumput. Bukun siya namu in kaiwan. Hangkan da in sipat sin hurul ain, ha lawm sin surga', amuin manga kaasawahan sin bariman, qasiratut tarf. Babai qasirat. Amuin imaanduk-anduk bihan. Di' sila umatud bang bukun kabanahan nila. Ha kaibanan ayat laung sin Allahu Ta'ala, مقصورات في الخيام. In kababaihan ha lawm sin surga', in sipat nila maqsurat. Hati niya, in sila tutug ha khiyam, ha kabay-bayan nila. Tutug sila, mahumput kaw. Yan in babai, amu in pilihan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, hangkan da ha pagsambahayangan naman, ha nahu naman, lawm sin surga', bihadtu ra katan. Diyungug niyu na in kissa sin anak sin Nabiyullah Shu'aib, amu in piyangasawa sin Nabi Musa alayhi salam, kissa mahaba'. Naam, kissa mahaba' kalu insya Allah subhanahu wa ta'ala makatan. Bi'idhnillah ta'ala. Naam, idhan, والسجود والطمأنينة فيه, ubus ampa limatun in muallif rahimahullahu ta'ala, pasal imiyan, والجلوس بين السجدتين والطمأنينة فيه, insya Allah ta'ala, kaun taniyu manin amu in rukun hambuuk ini, sabab sin di' naabutan sin waktu. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.